Dia dhuit ar maidin. Maith dhom é nach bhfuil aon cheo má bhí tú ag tnúth leis. Tá an gléas, ní dhéarfainn díreach go bhfuil sé briste ach níl sé ag obair dom ar aon nós. Chaith mé tréimhse ansin, cúpla nóiméad ag obair air ag iarraidh cur ar siúl ach ní raibh sé ag obair dom. Bíonn siad sort beagáinín deacair ar an bhealach san. Ach ar aon nós, fágfaidh muid i lámha Dé agus ní dhéanfaidh sé dochar is dócha an ciúnas a bheith ann ó am go chéile. Fearann Íosa Críost fáilte romhainn go léir agus más tú a bhfuil tú ag breathnú air den chéad uair ar an Aifreann seo, tá fáilte faoi leith ag dul dhuitse. Tá dea-scéal sna laethanta seo ar an nuaíocht i dtaobh an vacsaín atá ar fáil anois agus go luath beidh sé ar fáil sa tír seo freisin. So tá súil agam go go dtabharfaidh sé sin misneach do a lán daoine atá i gcónaí buartha faoi an víreas atá inár measc. So mar sin a phobal Dé, cuirimis chuige in ainm Dé, an Athair, in ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Grásta ár dTiarna Íosa Críost agus grá Dé agus cumann an Spioraid Naoimh libh go léir agus leat go mór mhór. Iarraimis maithiúnas ó Dhia agus iarraimis maithiúnas uathu siúd a ghortaíomar ar aon bhealach. Admhaím Dia Uilechumhachtach agus dhaoibhse, a chairde, gur pheacaigh mé go trom le smaoineamh agus le briathar, le gníomh agus le faillí, trí mo choir féin, trí mo choir féin, trí mo mhórchoir féin. Ar an ábhar sin, impím ar Naomh Muire síoraí, ar na haingil agus ar na naoimh, guí ar mo shon chun an Tiarna Dia, is go ndéana Dia Uilechumhachtach trócaire orainn is go maithe sé ár bpeacaí dúinn is go dtreoraí sé chun na beatha síoraí muid. A Thiarna, déan trócaire. A Chríost, déan trócaire. A Thiarna, déan trócaire. Amen. Tabhair eagna dúinn, a Naomh-Spiorad caoin, go n-éistfimid le do bhriathar fíor is go gcuirfimid inniu i ngníomh beart de réir a cloisimid. Amen, a Thiarna. Amen. Sliocht as litir a scríobh Pól chuig muintir Ephesus. Is é an fáth a dtéim ar mo ghlúine i bhfianaise an Athar óna n-ainmnítear gach clann ar neamh agus ar talamh, go dtuga sé díbh in ollmhaitheas a ghlóire go bhfaighe sibh neart agus cumas inmheánach trína Spiorad. 's go gcónóidh Críost in bhur gcroí trí chreideamh, go mbeidh sibh préamhaithe agus bunaithe sa ghrá ar shlí go bhféadfaidh sibh féin agus na naoimh go léir fad agus leithead agus airde agus doimhneas an ghrá a thuiscint. Go mairfidh sibh. go gcuirfidh sibh eolas ar ghrá Chríost, atá os cionn tuisceana, agus go líonfar sibh de líonmhaireacht iomlán Dé. Glóir don Té úd ar féidir dó i bhfad níos mó a dhéanamh ná mar a d'iarraimisne nó smaoineamh féin air, tríd an gcumhacht atá ag obair ionainn. Glóir go raibh aige san Eaglais agus i gCríost Íosa ó ghlúin go glúin go brách na breithe. Áiméan. Áiméan, a Thiarna, Áiméan. Agus nach deas an dea-scéal san. Díreach an brí atá ag dul leis an féile atáimid ag ceiliúradh i gceann cúpla lá. teacht ár Slánaitheora. An grá, cad é an dóigh a dúirt sé? Go gcuirfidh sibh eolas ar ghrá Chríost atá os cionn tuisceana agus go líonfar sibh de líonmhaireacht iomlán Dé. Nach deas an phaidir sin a rá ar son duine ar bith inniu agus tráth seo na bliana. Molaigí an Tiarna, molaigí in aird é, beannaigí an Tiarna, ár mbuíochas dó. Molaigí an Tiarna, molaigí in aird é, beannaigí an Tiarna, ár mbuíochas dó. Alleluia, Alle, Alleluia. Go raibh an Tiarna libh agus leat. Sliocht as an Soiscéal Naofa de réir Naomh Máta. Chuala sibh freisin, a dúirt Íosa, chuala sibh freisin go ndúradh leis na sinsir, 'Ná sáraigh do mhionn. Déan do mhionna a chomhlíonadh don Tiarna. Ach is é a deirimse libh, gan mionn ar bith a thabhairt, gan a thabhairt dár neamh, gabh mo leithscéal, gan a thabhairt dár neamh, óir is í rachathaoir Dé ríchathaoir Dé é. Ná tabhair mionn d'fhear an talaimh, óir is é stól a chos é, ná d'fhear Iarúsailéim, óir is í cathair an Rí mhóir í. Ná mionnaigh d'fhear do cheann ach chomh beag, mar ní féidir duit aon ribe amháin de a dhéanamh geal ná dubh. Is é amháin, is é amháin is ráite díbh ná is ea, is ea, ní hea, ní hea. Focal thar an méid sin is ón olc é. Seo é soiscéal Dé. A Chríost, glóir Dia na glóire. Nuair a bíonn duine ag dul isteach sa chúirt, iarrtar nó deirtear leo lámh a leagadh ar an mBíobla. Agus geallann siad, nó déanann siad mionn, go mbeidh an fhírinne á rá acu sa chaint a bheas á rá acu. Agus dar ndóigh tá a fhios agam go rímhaith nach mar sin a bhíonn an scéal. Geallann siad go labhraídís an fhírinne ach ní labhraíonn. Is bréag a bhíonn ann. Ach tá siad tar éis a rá in ainm Dé siod é an fhírinne a bhéas á rá acu. Mionna. Swearing, take an oath. Bhuel tá, tá mé chun faoistin a dhéanamh i do láthair anois. Na blianta fada ó shin a bhíos im shagart óg, bhíos ag obair mar séiplíneach cóngarach do Fál Carrach, sa Ghort a' Choirce, an dóigh san. Agus d'iarr an sagart paróiste orm, ní hé an Gort a' Choirce ach Gaoth Dobhair, Aifreann a léamh ag an deireadh seachtaine, bheadh sin ina chabhair dó. Ach ní amháin san, d'iarr sé orm faoistiní a éisteacht freisin. So, bhí mé lán sásta agus toilteanach é a dhéanamh. Bíonn tú mar sin nuair a bhíonn tú i do shagart óg. Ach ar aon nós, ní raibh aon cleachtadh agam a bheith ag éisteacht faoistin daoine agus iad ag caint i nGaeilge. So, thosaíodar ag teacht isteach chugam agus is minic a chuala mé na focla céanna dhá rá acu ach níorbh eol dom céard a bhí i gceist agus níor theastaigh uaim cur isteach ar aon duine nuair a bhíonn siad ag déanamh faoistin ná ní maith liom bheith dhá ceistiú mar uaireanta bíonn an oiread san imní orthu agus iad ag caint go gcuirfeadh sé as dóibh. So, fágaim an rud go léir i lámha Dé. Tá 'fhios ag Dia na glóire, tá 'fhios go rí-mhaith gurb eol do Dhia an scéal sara n-instís dó é, agus ní hé go díreach go gcaithfeadh daoine a bheith ag dul isteach sa scéal go mion. Ní hé, ní hé sin atá i gceist, cé gur cuireadh an-bhéim air sa mhéid san sa bhfaoistiní fadó, muid ag déanamh ár bhfaoistin. Ar aon nós, bhí a dhóthain muiníne agam asam féin an rud a fhágáil i lámha Dé nárbh gá go mbeadh a fhios agam díreach céard a bhí á rá agam. Mar tharlaíonn sé sin go minic nuair a bhíonn sagart i Lourdes, nuair a bhíonn sagart in áiteacha eile téann daoine chucu ag lorg faoistine agus ní bhíonn teanga na daoine ar eolas ag an sagart ach just déanann sé éisteacht bhfuil cúpla focal aige b'fhéidir agus déanann sé agus tugann sé maithiúnas Sin an rud atá ag teastáil ó na daoine, an gealltanas, maithiúnas, gealltanas an maithiúnas ó Dhia. Sin an rud atá ag teastáil, sin an príomhrud. Ach ar aon nós, bhí sin ag tarlú, daoine ag teacht isteach agus bhíos ag rá liom féin, tá siad go léir ag rá an rud céanna, cén sórt rudaí a bhíonns muid ag rá go minic, muid ag dul ar faoistin? Bhuel, ar aon nós, Ní raibh tuiscint agam ar an bhfocal, cé gur chuala mé cheana é agus cé go mbeinn ag baint úsáide as ó am go chéile, níor thuig mé an rud a bhí i gceist. Agus dar ndóigh an rud a bhí á rá ag na daoine, bhíodar ag caint faoi droch-chaint agus déanamh mionnaí móra, sé sin, swearing, agus is dócha gur in ainm Dé a bhéidís ag rá faoi seo agus in ainm. an domhain agus gach rud mar sin. So tá sé suimiúil go bhfuil sé seo scríofa ag Pól sa litir, nó go bhfuil sé ráite ag Íosa sa dóigh seo. Ná bí ag caint in ainm Dé ar an dóigh san, ag caitheamh anuas ar Dhia. Bíodh i bhfad níos mó meas agat ar céard an caint agus faoi mar a labhrann tú. Bíodh tú ag caint go hómósach agus dá bhrí sin má tá tú ag caint in ainm Dé, bíodh ómós agat is tú ag caint. So ná bí ag caitheamh amach an focal Dia nó Críost nó aon rud mar sin ar an mbealach san. Agus you know ar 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 dóigh éigin tá sé sin ráite ar bhealach eile sa ghnáthchaint a bhíonns i measc ár muintir fadó agus cloistear anois ó am go chéile agus táim féin an-tugtha ar fad don seanfhocal é n'fheadar é den seanfhocal atá ann, bhuel is seanfhocal atá ann alright is dócha, an rud is giorra don chroí is giorra don bhéal, an meon atá agat Beidh sé le feiscint, beidh sé le tuiscint ó na ráiteasaí agus an caint a bhíonn agat le do chara i gcomhluadar daoine eile. Beidh aithne ag daoine ort de bharr do chuid cainte. So dá bhrí sin, sin rud atá á rá, más é an rud é go bhfuil meon ceart agat agus tuiscint ceart agat ar ghrá Dé agus ní bheidh an tuiscint i gceart go hiomlán agat, ní bheidh riamh, ach má bhíonn tú ag teacht ar an eolas agus ar an tuiscint ar an ngrá mhór atá ag Dia dhúinn, grá thar na bearta aige dúinn, beidh a fhios againn nach cóir dúinn bheith ag caint mar sin, go drochbhéasach. An ainm Íosa, tabharfaidh tú Emmanuel, Dia linn. Sin an ainm a bheadh, a bhí ar Íosa. Tá Dia linn. Agus má tá Dia linn agus inár gcuideachta, beidh gach rud ina ceart againn, go bunúsach. Gach rud ina ceart. So éinne inniu a bhfuil imní orthu faoi rud ar bith, tá muid ag guí go mór ar do shonsa san Aifreann seo. Gan an iomarca faitíos a bheith ort faoi aon rud. Fág i lámha Dé. Tá cabhair Dé níos giorra ná an doras. Ráth na Ba, Fíon an tslánaithe. Treasa Mater linn i gcónaí. 'S gabhaimis anois go nglac Dia an tAthair Uilechumhachtach leis an íobairt seo uaimse agus uatsa. Go nglaca an Tiarna leis an íobairt seo ónár lámha, chun onóra agus glóire a ainm, chun sochair dúinne agus dá naomh-Eaglais uile. Go raibh an Tiarna leat. Tóg do chroí in airde, 's gabhaimid buíochas leis an Tiarna Dia. A Dhia, ár nAthair ghrámhar, tá áthas orainn buíochas agus moladh a thabhairt duit mar go bhfuil grá agat dúinn. Agus de bhrí go bhfuil grá agat dúinn, thug tú dúinn an domhan mór álainn seo. De bhrí go bhfuil grá agat dúinn, chuir tú do Mhac Íosa chun muid a thabhairt chugat agus chun muid a bhailiú thart air mar chlann an aon teaghlaigh. Agus ar son an ghrá mhóir seo tugaimid buíochas duit mar aon leis na haingil agus leis na naoimh agus canaimid do mholadh mar aon leo. Is naofa, naofa, naofa thú a Thiarna Dia na slua, tá neamh agus talamh lán de do ghlóir, Hosanna sna harda. Is beannaithe an té atá ag teacht in ainm an Tiarna, Hosanna sna harda. Moladh le hÍosa, chuir tú le bheith ina chara ag na páistí agus ag na boicht, agus tháinig sé le léiriú dúinn go dtugaimid grá duitse, a Athair, trí ghrá a thabhairt dá chéile. Tháinig sé le peacaí a thógáil dínn, óir is é an peaca a cheileann an cairdeas orainn. agus le fuath agus le fuath a thógáil dínn, óir is é an fuath a cheileann an sonas orainn. Gheall sé an Spiorad Naomh a chur anuas chun fanacht linn go deo, ionas gur féidir linn maireachtáil mar dá chlann. A Dhia ár nAthair, iarraimid anois ort do Spiorad Naomh a chur anuas chun go ndéanfar de na tabhartais seo Corp agus Fuil Íosa Críost ár dTiarna. An oíche sula bhfuair sé bás, thaispeáin do Mhac Íosa méid do ghrá dúinn, agus nuair a bhí sé ag caitheamh an tsuipéir in éineacht lena dheisceabail, thóg Íosa an arán agus thug buíochas agus moladh duit. Ansin bhris sé an t-arán agus thug dá chairde é, á rá, Glacaigí agus ithigí uilig é seo, óir is é seo mo chorp a thabharfar ar bhur son. Nuair a bhí an suipéar thart thóg Íosa an chailís, ghabh sé buíochas leat, thug dhá chairde é á rá, Glacaigí agus ólaigí uilig aisti seo, óir is í seo cailís mo chuid fola, fuil an Nua-Thiomna Shíoraí. Doirtfear í ar bhur son agus ar son chuile dhaoine chun maithiúnas na bpeacaí. Déanaigí í seo i gcuimhne ormsa. Fógraímis anois rúndiamhair an chreidimh. Mo Thiarna 's mo Dhia, mo Thiarna 's mo Dhia. Dá réir sin, a Athair ghrámhair, cuimhnímid go bhfuair Íosa bás agus gur éirigh sé arís chun an domhan a shlánú. Chuir sé é féin inár lámha le go mb'eisean an íobairt a ofrálaimid duit. A Thiarna ár nDia, éist lenár nguí agus cuir an Spiorad Naomh ar gach aon duine againn atá páirteach le chéile sa bhéile seo. Go gceanglaí an Spiorad seo níos dlúithe muid i dteaghlach na hEaglaise mar aon lenár bPápa Proinsias, lenár nEaspag, agus leis na heaspaig uile agus le gach duine a dhéanann freastal ar do phobal. Glóir, glóir do Dhia, glóir do Dhia sna harda. Glóir, glóir do Dhia, glóir do Dhia sna harda. Cuimhnigh, a Athair, ar ár dteaghlaigh is ar ár gcairde. Orthu siúd, ár gcairde agus ár dteaghlaigh, a bheas ag pilleadh 'na bhaile le haghaidh an Nollag agus súil agam go mbeidh gach rud go maith dóibh agus go mbeidh siad go léir sláintiúil. Agus gabhfaidh muid freisin ar son na daoine atá ina n-aonar. Má tá tú féin i d'aonar tá muid ag gabháil ar do shonsa go mór, tá mé ag smaoineamh anois ar mo dheartháir, ceann des mo, ceann des mo dheartháireacha, tá seisean ina cónaí leis féin. So tá daoine mar sin ann a bhfuil aithne pearsanta againn orthu. So guímid go mór mór ar a son siúd, go mbeidh muinín acu agus nach mbeidh faitíos orthu. Agus go mbeidh comhluadar acu, na comharsana ag bualadh isteach chucu. So guímid rath Dé ar na comharsana atá ag déanamh san. Guímid freisin ar a son siúd a fuair bás, iad siúd a fuair bás agus a gheobhas bás inniu de bharr an víreas. Guímid ar son a muintir, tá a croí briste acu. Guímis freisin ar son na dochtúirí agus na foirne sna hospidéil agus na nursing homes atá ag tabhairt aire do na daoine atá tinn agus an víreas acu. Cuimhnigh orthu siúd go léir agus tabhair iad abhaile, iad siúd a fuair bás, le go mbeidh siad i do chuideachta go brách. Bailigh sinn uile le chéile i do ríocht agus beidh aoibhneas orainn go brách ansin i gcuideachta na Maighdine Muire Máthair Dé, Máthair na Síorchabhrach, Naomh Seosamh, a céile, Naomh Pádraig agus Bríd, Gobnait agus Caomhán agus Éanna agus Mac Dara. Ansin canfaidh cairde uile ár dTiarna Íosa Críost amhrán lúcháire. Is trí Íosa agus leis agus ann a thugtar gach onóir agus glóir duitse, a Dhia an tAthair Uilechumhachtach, mar aon leis an Spiorad Naomh, tré shaol na saol. Áiméan. Áiméan, a Thiarna. Áiméan. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar t'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéantar do thoil ar an talamh mar a ndéantar ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu agus maith dúinn ár bhfiacha mar a mhaithimidne dár bhfithiúna féin agus ná lig sinn i gcathú ach saor sinn ó olc. Saor sinn ó gach olc, impímid ort, a Thiarna, tabhair dúinn síocháin lenár linn, ionas go mbeimid, le cabhair do thrócaire, saor ón bpeaca i gcónaí agus slán ón uile bhuairt, agus muid ag súil go lúcháireach le teacht ár Slánaitheora, Íosa Críost. Óir is leatsa an ríocht agus an chumhacht agus an glóir tré shaol na saol. A Thiarna Íosa Críost, a dúirt le d'aspail, Fágaim síocháin agaibh, tugaim daoibh mo shíocháin. Ná féach ar ár bpeacaí-ne, ach ar chreideamh d'Eaglaise, tabhair síocháin di agus aontaigh í ina chéile faoi mar is toil leat féin, tusa a mhaireann agus a rialaíonn tré shaol na saol. Áiméan. Síocháin an Tiarna leat agus libh i gcónaí. Shalom, a chairde. Shalom. Unde, unde. A thóganns peacaí an domhain, déan trócaire orainn. Unde, unde. A thóganns peacaí an domhain, tabhair dúinn. Seod é Uan Dé. Seod é an té a thugas peacaí an domhain, is mó na daoine a fuair cuireadh chun séire an Uain. A Thiarna, ní fiú mé go dtiocfá faoi mo dhíon, ach abairse an focal agus leigheasfar m'anam. Fuil Chríost, creidim. Amen. Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn. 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 Cuimhní cinn, Cuimhní cinn Nollag le Máirtín Ó Direáin. Is cuimhin liomsa Nollaigí nach bhfillfidh ar ais choíche. Nuair a bhínn ag tarraingt gainimh is mulláin bheaga cladaigh is á scaradh os comhair an tí. Is cuimhin liom an eidheann is an cuileann lena thaobh thuas ar bhallaí gabhla is boladh cumhra, cumhra, gabh mo leithscéal, is boladh cumhra an aoil. Is cuimhin liom na coinnle lasta i bhfuinneoga is gach áras ina lóchrann geal ag soilsiú an bhóthair do Chríost. Anois ag triall ar bhóithre an doichill dom is na cuimhní úd do mo chrá. B'fhearr liom go mór díchuimhne ná méadú ar mo chás. Is ba mhaith liom anois gníomh comaoineach spioradálta a rá. Ach mar a dúirt mé cheana, cé go bhfuil tú sa mbaile nó pé áit ina bhfuil tú páirteach san Aifreann seo, de bhrí go bhfuil tú páirteach is gurb é mian do chroí é, tá tú ag glacadh go sacraimintúil leis an abhlann naofa. Amhail is dá mba rud é. go raibh tú istigh sa seomra liom anois díreach. Mar is Íosa Críost atá dhá roinnt leat é. A Íosa mo Thiarna, creidim go bhfuil go bhfuilir i láthair go fíor sa Naomhshacraimint. Gráim thú os cionn chuile ní faoin spéir agus is mian liom thú agus is mian liom go Ó mo leithscéal. Gráim thú os cionn chuile ní faoin spéir agus is mian liom go mbeifeá go mbeifeá istigh i m'anam agam. Cé nach féidir liom thú a ghlacadh go sacraimintúil anois díreach, tar ar a laghad go speisialta, go spioradálta chugam isteach i mo chroí. Fáiltím romhat thú, amhail is go bhfuilir ann cheana féin, agus aontaím mé féin go hiomlán leat. Ná lig dom go brách a bheith scartha uait. Amen. Amen. Gabh ár gcoimirce ar Chorp Glan Íosa, abhlann naofa is mó maoin, saor ár gcroí ó chion na peacaí, aoibhinn do theacht, a Thiarna chaoin. A phobal Dé, beidh mé ag léamh an Aifrinn arís le cúnamh Dé ar an Déardaoin, an Déardaoin seo chugainn, agus arís seachtain ó inniu, an Máirt. Ach seachtain ón Déardaoin, beidh sé á léamh agam an Déardaoin seo, ach seachtain ón Déardaoin, sé sin Vigil na Nollag. So, ní bheidh mé ag léamh Aifrinn i lár an lae an lá san, ach beidh sé á léamh agam le cuidiú Dé, agus má tá gach rud i gceart, beidh sé á léamh agam ag meán oíche, sea, meán oíche. Is maith liom go mór a bheith ag léamh an Aifrinn agus bheith páirteach san Aifreann Oíche Nollag ag meán oíche. Tá rud éigin, tá draíocht agus mistéir agus rún agus gach rud bainte leis an am san. meán oíche. So dá bhrí sin beidh mé ag léamh Aifrinn faoi dhó i gConamara, i Leitir Mealláin, ní i Leitir Mealláin ach Tír an Fhia agus an Cheathrú Rua ar Vigil na Nollag agus then ansin Lá Nollag beidh mé ag léamh Aifrinn i Leitir Mealláin agus Tír an Fhia. Beidh mé ag dul amach arís maidin, maidin. maidin Lae Nollag. So beidh mé ag léamh an Aifrinn anseo ar ais sa mhainistir Oíche Nollag ag meán oíche. So tá 's agam go raibh beidh a bhformhór agaibh is dócha sa leaba ag an am san agus in bhur gcodladh. Ach má tá do má tá tú do dhúiseacht fós ag an am san, cuimhnigh go bhfuil mise ag léamh an Aifrinn agus bí páirteach linn agus abair é sin leis na daoine atá b'fhéidir ag obair agus b'fhéidir ag dul a chodladh. mar tar éis an obair go léir atá á dhéanamh acu, abair leo go bhféadfaidís Aifreann a fháil agus a bheith páirteach ann ag an am san, meán oíche, Oíche Nollag, ar an idirlíon. Go raibh an Tiarna leat, 's go mbeannaí Dia uilechumhachtach sibh, Athair, Mac agus Spiorad Naomh, agus sinn go léir, in ainm an Athar, agus Mhic agus Spioraid Naoimh. Amen. Go raibh míle maith agaibh, a phobal Dé, agus maith agam faoin tseilbh nach bhfuil an ceol agam daoibh inniu. Déanfaidh mé triail arís go bhfeicfidh mé ach fágfaimid gach rud i lámha Dé. So casaigí liom anois é, na focail. Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn, tar a Thiarna Íosa, Tar chugainn, tar, a Thiarna Íosa, tar chugainn, tar, a Thiarna Íosa, tar chugainn.